Ko Te Kahureremoa Tiopira Taumata tōku ingoa. Um, ko Ngāti Kahungunu me Ngāti Tūwharetoa ōku iwi. Te Huihui o Matariki, nā Tony Rolleston Cummins. Tērā tētahi tama tāne hīkaka, ko Mitai tōna ingoa, i noho rā me ōna tuakana i Maketū. Ko Mitai te pōtiki o ngā tama nei. Nā tōna koroua, nā Te Rāwhara, he tohunga nui i whakatipu a ia. I whāngai hoki ngā tikanga o te whare maire. Taea ai e Mitai te huri hei manu me te whakarongo puku ki ngā kōrerorero a ōna tuakana. Ā, haro tahi ai me Tāwhirimātea ki te rangi anō nei he tōroa. Ā, ka rōnaki iho i te tuarā o te aniwaniwa o Uenuku. He pai ki a Mitai te mahi tūhurahura pērā anō i te kaha o ōna tuakana aroha ki a rātou anō. Ko ōna tuakana ngā tāne pūrotu rawa atu o te kāinga. Pērā tō rātou pūrotutanga, kahore anō rātou kia moe wahine, nā te mea, kahore rātou i whakaae i tētahi wahine e kore nei e pūrotu pērā i a rātou. I tētahi rā, i Pukemaire, i tētahi puke a Mitai rātou ko ōna tuakana e tao manu ana. Kātahi ka mau katoa o rātou ngākau i ētahi reo waiata ātaahua rawa atu. Ā, mate ana rātou kia mōhio nō wai aua reo, ka whāia atu. Tae atu ana ki te tihi o te puke, kitea atu ai ētahi wahine ātaahua noa. He makawe roroa e pātere iho ana, he makawe koura hoki o ia wahine, me ngā kiri kaha te mā e puta ake ai he aho tūrama. Mura ana rātou he whetu o rātou rite. Tau atu ana ngā whatu o ngā wahine ki ngā whatu o ngā tuakana, kua hinga mārika tēnā tuakana, tēnā tuakana i te aroha. Hāunga anō a Mitai. He raru anake ka puta i tēnei tū ātaahuatanga, tā Mitai. Ehara i a tātou ēnei wahine, he patupaiarehe, he tūrehu kē. Kahore ngā tuakana i paku aro atu ki a Mitai. Kua āta hūngia kētia rātou, ā, i mau atu ngā wahine ki tō rātou kāinga hei wahine mā rātou. Kahore i rata a Mitai ki ngā wahine o ōna tuakana. Kahore ngā wahine i mahi ngā mahi o te kāinga. Ko tā rātou kē he whakapau wā hei whakapaipai i a rātou makawe, hei waiata hoki. Kua kore te mahi tao manu a ngā tuakana, ka puta anake i te whare hei kohi kai moana mā ā rātou wahine i kore nei e kai i ētahi atu kai atu i te kai moana. Nā te kaha hoki o te āta hū ki ngā tuakana kua kore rātou e hiakai, e tiaki māra, e whakapaipai rānei i a rātou anō. Ka tūpuhi haere, ā, ka tāromaroma hoki tō rātou ātaahuatanga. Piki haere te hoto o Mitai ki ōna tuakana wahine. Ka whakaaro ia kia āta tiro haere i a rātou. Nāwai rā ka kitea e kore ngā wahine e puta i ō rātou whare. I tētahi rā i hoki wawe mai te mātāmua a Rongonui ki te kāinga i tana mahi hī ika. Ka karanga atu ia i tana wahine. Auare ake, kahore ia i kitea. Rapu ana a Rongo i ngā whare o ana taina. Ka kitea e ia kua ngaro hoki a rātou wahine. Kahore hoki i kitea e tētahi o te kāinga. Ka hoki mai tana wahine, i pātai atu a Rongo, I hea koe? Kātahi ka kiriweti rawa atu ia. Kī atu a Rongo ki a Mitai kua ngaro katoa ngā wahine. Ka piki te hoto o Mitai. I whakaaro a Mitai kia haere atu ki a Te Rāwhara. Mutu ana te whakarongo a te koroua ki tā Mitai kōrero ka whakaae ia he patupaiarehe ngā wahine rā. I noho ngā patupaiarehe i Pukemaire i mua i te taenga mai o ā tāua tipuna. Kua roa rātou e kimi ana i tētahi kaupapa kia hoki mai. Nāna i kī atu ki a Mitai me āta mātakitaki atu kia mōhiotia kia ka haere rātou ki hea. Ao ake te rā, i whakapeke a Mita i muri i tētahi rākau i waho rā i te whare o tōna tuakana. Noho nei, noho nei. Ka tata pau tōna kaha, kātahi ka kitea e ono ngā tīwai waka e noho tata ana ki te whare. Tō Mitai mīharo hoki i kitea he tīwai waka atu anō e rere atu i te whare kia piri atu ki ērā atu. I huri a Mitai hei kererū, ā, ka whai atu i ngā manu rā ki te maunga o Ngongotaha. Tae atu ana ngā tīwai waka ki te tihi, i tau hoki a Mitai ki runga rākau, mātakitaki iho ai i ngā tīwai waka e huri anō hei wahine. Whakarongo atu ana a Mitai ki ngā wahine, ka mōhio a ia e hiahia nō rātou kia mate ōna tuakana i te whakatiki. He tere tā Mitai hokinga ki te kāinga hei whakatūpato i ōna tuakana. I te tuatahi, kahore ōna tuakana i whakarongo atu, tae noa atu kia kī atu a Mitai kia āta tirotiro rātou ki a rātou anō. Ōku tuakana, he tangata kaha, he pūrotu hoki koutou i mua, titiro i āianei, he kōiwi anake te kitenga atu. Titiro ngā tuakana ki a rātou anō kua mōhio pū, kei te tika a Mitai. Me aha tātou, tā Rongonui? Me haere tātou ki te rāwhara, tā Mitai whakautu. I hoatu e te tohunga he kupenga mākutu nāna i tākeke, ki tēnā tuakana, ki tēnā tuakana, hei whakarau i ngā patupaiarehe. Kī atu a ia ki ngā tuakana a Mitai kia tawhiti te maka whiu i a rātou wahine i a Papatuanuku, ina hiahiatia kia noa te āta hūrā. Ao ake te rā, ka whanga ngā tuakana i a rātou wahine. Rere atu ana ngā tīwai waka i ngā whare, ka whakarau atu tēnā tuakana i tētahi ki te kupenga mākutu, tēnā tuakana i tētahi ki te kupenga mākutu. Huri rawa mai ngā tīwai waka hei wahine ātaahua e tangi auē ana, e īnoi ana hoki ki a rātou tāne kia wete ki a rātou. Ahakoa pakaru ana ngā ngākau o ngā tuakana, ka haria rā a rātou wahine ki a Mitai, ā, i huri mai ia hei tōroa. Ā, rere aorangi ake a Mitai me ngā kupenga ki ngā rangi tūhāhā, ki a Uru te Ngāngana, te kaitiaki o ngā whetū. Ki reira, ui atu ai a Mitai ki a Uru kia haria ngā patupaiarehe kia tawhiti pāmamao rā anō. Pērā a Uru te Ngāngana i ngā tuakana o Mitai, i hinga haere i te ātaahuatanga o ngā wahine. I tiritiria e Uru ngā patupaiarehe ki ngā rangi tūhāhā tawhiti rawa atu i a Papatuanuku. Heoi, i tētahi wā o te tau i whakaae ia kia taukapo iho mai te ātaahuatanga o ngā patupaiarehe. I ia hiki mutu o te hōtoke, ka puta ake ngā wahine mākutu rā i te rāwhiti. I āianei, e kīia nei ngā patupaiarehe ko Te Huihui o Matariki. Ko Matariki, ko Ururangi, ko Waipuna-ā-rangi, ko Waitī, ko Waitā, ko Tupu-ā-nuku rātou ko Tupu-ā-rangi ō rātou ingoa. Kua mutu.